extension siam dan tilangila are to tan chuan ho view ma se tam takin tangkai pui kan lo om takin tilang veng o hei hi plug chung lampang kha ni ta wer pahni hi ta hian kan vitlut sa anga po soka a chiat mai lo nan ten kan an sui bok anga ti chuan wer pakhat zawk khan helai a on na pahnih kha aron pekop mai don ta ta hianin hemi le hemi a hian tikhan hemi a on na zon ve ve khan ti hianin kan thil tlang pheya chuan a kil na zon taka te khuanin a thir a wer thir kha kan tilang ve ve a chumi thir zon taka chuan kil nan thlak mai tur ani ta ni ta hian a pahnih khuanin hrui pakhat hian a pekop ani chu tikhanin kan han her nget ve ve ta ti chuan hrui pakhatin a on na pahnih a pe hrui pakhat la chuang a khan helai pahnih hi a pekop ve leng an hrui dang kan han zom bela a in pek chhon na tur khan helai a hian pakhat zawk kan zom na lai kha kan kil bet tela a mor le lam hi chu he ta pakhat om na tho anga khan vakil vele mai tur ani ti chuan a on na hrui om lo na lai zawk le hrui om lo na kan la kil lo na tang khan he lai akwa pakhat zawk hrui om lo na bok kha kan zom chho leang hrui pakhatin ti te khan khatiang chi khan le lampo hi kan ti ve le bokang heta tang te hian a on na in karena musa a heta kan on khan tana petla he ta pechho kwal turin hrui te hian kan zom koi chho zewanga ta te han kan ti thlavele kewanga a zo choni mai tikhan kan chinanga kan kil khomanga test thei te sang o hrui mor le lam pahnih kha ti hian pin kan siama plaka kan vitlut ta grinder in kan te sang grinder kha kan han vitluta kan on kau ta ni very pasir sir mai le tikhan kan off le ta extension tha alo ni ta ni kan lo me